Jæja, Gunnar Berg, 10 marka sigur hérna á Selfyssingum og þið tryggið ykkur annarsæti og þar alveg heimaleiki réttinn í umspilinu. Hver svona fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Já, bara góð leikur og ánægði með að eiga heimaleika á móti Víking. Svo sem ekkert við erum það að segja, ágætist leikur hjá flestu og fengi allir að spila og allir glæðir, þannig að það skiptir máli. Hefur rátt kannski vona því að vinna Selfoss með 10 mörkum fyrirfram? Nei, þeir voru nú helviti daprir, ég finn að segja alveg sver. Ég bjóst ekki við að þeir myndu kannski klára á móti og svona meiri krafti, en hérna en þegar greinlega bara búin að gefast upp, kannski vitandi þess að Grótta myndi örugglega vinna sér leik og þannig að það kannski hafði ekki hjópa sig að koma og taka á því. Hvað fannst þér svona best við leik þín að mann í dag? Já, menn eru bara gaman að þessu. Þessi eru ekki aftur í hópnum, sko lofaði því. Ágætis besta. En hvernig líst þér svona aðeins á verkefni framöndan á móti Víkingum? Tapa þér í Eyjum, en hvernig svona líst þér á þetta? Já, þetta verður bara gaman held ég sko. Þeir eru mörkulið og þeir tóku okkur undan einn og hérna við tókum þá svo aftur, þannig að þetta svona verður 50-50 myndi ég að segja og hérna vonandi bara náum við að komast í úrslitaleikina. Bjartsýnn á það að Stjarnan leiki í úrvalsdeild ári? Svona hæfilega, það væri gaman sko, það erfitt að vinna liðið úr hérna efstu deild. Það erfitt að vinna Víking, þannig að ég á langt í land. Takk fyrir.